Om, tolokka dolo. Loko ditolong aga? Pak mapperi-peri ka he. De nulle maruk motorokku. Ade perabani lokko sipe-sipe e, selesai urusan. Tolong na, Om. Biasa dikumiti ka anak loteri. Caku tu. Oh, sola persengalanna. Nameti iya, Om. Wah, ya awas, pada-pada mana motoro e. Dia melo balu motoromu ye, pak belli na. Maneng kasi loki melliwi. Cawa, sahaloko balu. Pak iya ko mega duiku taplo mana seddi welli gaga e. Balu ni we. Awwa dewe lo nanokomo kambokku. We, mito ladde dambokmu. Kena nonoko ko.